organistinn í fríkirkjunni, hann getur eiginlega bara spilað á alla kirkjuna. Já, það er nokkuð til í því og ég get verið eina hvar sem er. Hvernig kemur það til? Þetta er bara svona eins og fjarstýring á þetta gamla orgel sem hérna uppi. Það geti spilað á það hér. Við viljum hafa það sem að gerast hérna á gólfinu. Þú ert bara starfsmaður á plani? Ég er bara starfsmaður á plani. Og Hjörtur vill hafa okkur hérna hjá sér og kórinn er hérna niðri í messum. En er fólk þá ekki hissa að heyra í organinu? Jú, það heldur að þetta sé annarkvort draugagangur eða bara eitt af kraftaverkunum. En þetta er bara fjarstýring? Þetta er bara fjarstýring, þetta er bara tækning. En þetta er í anda kirkjunar, Gunnar, frjálslyndi, þú ert með frjálsar hendur sem tónlistamaður? Já, mjög frjálsar hendur. Og ég hérna með frábæran kór, það sem heitir Sönghópurinn við tjörnina. Og út úr honum hefur vaxið svona lítil djassljónsveit sem spila líka í messunum. Og þú djassar sálmana? Já. Djassin er svona áhugamál innan tónlistarinnar, þó ég sé að vinna kannski frá degi til dag svona sem hefðbundinn organisti, að þá er djassin áhugamál og hefur alltaf verið. Þannig ég hef útsett mikið af sálmum úr sálmabókinni fyrir lítinn sönghóp eins og við höfum hér. Þetta er bara 12 manns, þau eru vön að syngja svona djasslegar spennur og þetta gengur bara vel og djassljónsveitinn á hverjum sunnudegi. Þetta má? Þetta má. Hún heitir Mantra, nota bene. En sko, það hlýtur að vera dálítið skemmtilegt þá fyrir tónlistamann að vinna í svona kirkju þar sem sko ótrúlegasta tónlist fær að vera til staðar. Já, það er dýrmætt. Já. Það einhvern veginn rúmast allt hérna inni. Og kirkjan mikið notuð sem tónleikahús. Og við erum stöðut að vinna í því að gera hana enn betri. En það er hlýr hljómur hérna inni. Og hljómar bara alls konar tónlist hljómar vel hjá minni. Já. Og þetta stóra timburhús sko er hljóðfæri út af fyrir sig. Já, það er það. Já. En þú getur glemt þér hérna? Já, ég gleymi mér oft hérna. Kem hérna á mótnana að spila. Fyrir sjálfa mig. Já. Fyrst. Einn í kirkjunni. Einn í kirkjunni. Það er dásamt að stund. Hér er gott að vera.